Hai teman-teman, kalian siap dengar sesuatu yang keren banget? Ada burung langka banget, kayak harta karun. Kenalan sama elang Jawa. Burung ini cuma ada di Pulau Jawa. Loh, matanya kuning terang yang bikin kagum, dan ada jambul yang keren di kepalanya. Di Indonesia, burung ini disebut Garuda. Tapi sedihnya nih, jumlahnya tinggal sekitar 600 ekor aja. Makanya mereka butuh bantuan kita. Mereka tinggal di hutan hujan dan makan hewan kecil seperti tupai. Mereka itu pahlawan super di dunia nyata yang perlu kita lindungi. Yuk, kita sebarkan beritanya dan jaga burung-burung hebat ini. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan share ya.